Indian reality show Master Chef India surihini rai koi raga thomalong kachepate dun Assam Tinsukia rong supi pen Nayanjyoti Saikia chepahai ponsi Assam phan nongme evan pilo. Nayanjyoti Saikia arta ningkaning koi ratrok Tinsukia rong supi Assam asor India pen ke thinai kitun ke dang kachepate Master Chef India surihini rai koi raga thom chepahai dun pen Assam alongri India la pen pirthia danga longamen ke paklar dun. Nayanjyoti Saikia lake no hok penta kitun ke dang ke Charlie dun mate seke ke endun pu ave ame thang pen si ke Charlie mate ame thang ke thek binong pusita hok pon me Nayanjyoti Saikia ke hai pon birta lake TV along pangtak pon pe aprangsi rada hong klama long hai det pen ari deng along nong e anparta Master Chef pindeng kaching thang amohor angkrak pen chetak pon derlo Lason si labang so birta rada chatai long kile pen Master Chef India ke lang aning ke hangrat la pen Nayanjyoti Saikia phan highway ji pani ka che theduna rada tum setame tong se kot pen ke rola pen hirjume ke pajir dun chimit me judun e anpin lo Pinana rada hin pen krungbang atuma phan kangkrung duna sayaning ke phodun de la pen aning kang sam dun de ke dokok jok lamki sitame dorut asonsi dokok lo Pinpur dam sinang ok pen kitun thek kachepate ajai mega hut aruna vijay poinut kachepate duna bangphu ok tun te puamat alar panir pen patun long pawajok rat pen krungbang atuma phan phlak vi phlak wong ke klempon akoi padupon lo National Desk Report Karbi Anglong Live